Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Kat bagi sengi gelanang jan sik election jong ke yeng darba thau ang ke jela ka ban salong hakar penyau trik rempang arajar hulai ka United Democratic Shimenta de ki pause pa ngut ki pat ba haswa ban sedang ini ke jinga rally ba polling do uba long kertong jong ke UDP na West Shillong constituency ula kawe eklama jong ke parti kom ka jing pet sedang ya ke jinga rally ha ka ba kini kinoi Shimenta kilayat keleng ki surok jong ki shnong ki ba ha popok ka West Shillong constituency. Pak Michael Wan, Chairman of the Tinggalan, President of the Constituency Committee, Rekat, Pak Tirat, General Secretary, Pak Richard, Mikmat yang dari Putri President, Kolok Tengi, Pak Mitor, Peladan Kerentan, Yabi Koki, Nongyalam, Pak Volunteers. You know, you can come, a unit, youth wing, and bago, kita jom kali West Shillong constituency. Mereka I play penempal dari semua ini yang jadi sebetalan gedung ini ada yang flag hosting ceremony. Kepada itu, jadi sang kami yang dari kami berlindung segi dong bolok jom konstituensi gedung ini. Jadi legasi kepada kami kerja kadang sabhui senam dong meski. Pada itu kepada kami legasi Kapan berhak ia kumpulan dalam bahan tu kita lagi kita vision kejong kinong ikun banyak kita universiti kalau pulang ne Profesor G.T. Swell abukan agisi jom jadi ikun universiti uang ban pendengar, ban tahu yang state, berlong a patch of beauty and grace, a patch of beauty and grace. Ini mentasi, bagaimana beauty bukan dipakai serta bidang kecil leran. Pak Kedisnegur, Pak Latikan, a patch of grace, Nimpa ini ya grace, ini ya grace. Nak tahu, apa kisah? Tak apa ini penher yang lama. Kalau bagi pensiun biar, bagi dia banyak kucing lang, kun kinon persian. Ba ngin ya kun daga buat daga bor daga mensim daga jima jungi boro ban penting na ba kasih jungi kandai kasih kepada gaji kermen hamtam hari kaya bertumai kesem bertumai ay gaji kermen jungi gaji anggur jungi ngin berkirim ya ba kebetulan kamu kerong ba ngin perkunno ya kani kasansem kapaglamat an era of blunder and plunder. We should put an end
to the era of blunder and plunder and make a fresh beginning. What Professor Swell has envisioned Melia to be a patch of beauty and grace. We do not see any beauty except the beauty of nature.
Lagi kulangi klaingin lagi kulangi klaingin ngaiti yapi ho angin syakri gawe kasengin pensawa gawe kadur nginam gelah tutang baklai ai bakane hado bakun nginom sange ai bakabun pensawa jam lama jendong Nyanyian kawin yang bertahan Ayo pipi kabung kasyap jangka Ay bakawin kan salah jam Laman yang bertahan Ayo pipi kabung kasyap jangka Ijing sa dingin berlenti Lagapi ay kesan beli Mana baong tebangin la Menta kasyong happy pagba Tim siyo sang sa Pacaklah